Nasarakan din may sa Cantor's giant softshell turtle. May sa daytoy kadagiti world's rarest freshwater turtles iti Apayao River, ijay pudtol. Aksidente dayto ang nakalapan ti may sa residente adago sa nang i-turnover kadagiti otoridad. In rescue dayto iti Department of Environment and Natural Resources wenno DENR Senro Kalanasan ken ti lokal a gobyerno ti pudtol. Naipasidong pa iti eksaminasyon ti nasao apag-ong. Naduktalan pa nga adda itlog ti pag-ong at handang agtultuloy ti breed dagitoy iti Apayao River System nga daan lata iti rare wildlife. May bilang ti Cantor's giant softshell turtle a critically endangered can threatened wildlife iti listaan ti DENR. Nagpalagip dagiti otoridad ano adda dagiti wildlife nga aksidente a maalada iti karayan i-report ken ipaima dagitoy iti masitnan nga opisina tapno maobserbaran ken maisublimat laeng iti nagtaudan da.